Mi volas komenci dirante ke se vi volas respondon en la fino, prepariĝu esti seniluzigita. Simple ne estas unu. Mi estis staganto ĉe Nickelodeon Studio dum jaro en 2005 por mia diplomo pri animacio. Mi ne estis pagita, kompreneble. La plej multaj staĝantoj ne estis, sed ja havis kelkajn avantaĝojn preter edukado. Por plenkreskuloj tio eble ne ŝajnas granda afero, sed la plej multaj infanoj volegis tion tiutempe. Ĉar mi laboris rekte kun redaktistoj kaj animaciistoj, mi povis vidi la novajn epizodojn tagojn antaŭ ol ili dissendiĝis. Mi tuj parolos pri tio sen doni tro multe da nenecesaj detaloj. Ili tre lastatempe estis farintaj la SpongeBob filmon, kaj la tuta kunlaborantaro estis iom malpliigita de kreemo. Do necesis pli da tempo por komenci sezonon. Sed la prokrasto daŭris pli longe pro pli ĝenaj kialoj. Estis problemo kun kvara premiero, kiu malfruigis ĉiujn kaj ĉion dum pluraj monatoj. Mi kaj du aliaj staĝantoj estis en la redaktejo, kune kun la ĉefanimaciistoj kaj sonredaktistoj, por la fina eltondo. Ni ricevis kopion kiu laŭsupoze estis timo de Kraburgo, kaj unuiĝis ĉirkaŭ la ekrano por spekti. Nu, pro tio ke tio ne estas la fina rezulto ankoraŭ, animaciistoj ofte uzas mokan titolkarton, ian internan ŝercon por ni, kun falsa, ofte malĉasta titolo. Ekzemple, kiel seksumo ne funkcias, anstataŭ duvalvululkanto. Kiam SpongeBob kaj Patriko adoptas pektenon, nenio aparte amuza, sed laborrilataj ridadoj. Do, kiam ni vidis la titolkarton Memortigo de Calamardo, ni ne pensis pli ol mortema ŝerco. Unu el la staĝantoj subridis pri ĝi. La ĝoja muziko estas ludita kiel kutime. La rakonto komenciĝas kun Calamardo, ekzercanta kun sia klarneto, atingante kelkajn notojn kiel kutime. Ni aŭdas SpongeBobon ridi ekstere, kaj Calamardo ĉesas, krias al li por ke li silentu, ĉar li havas koncerton tiuvespere kaj devas ekzerci. SpongeBob okejas kaj iras al sablulino kun Patriko. La bobeloj supreniras, kaj ni vidas la fino de la koncerto de Calamardo. Jen kiam la aferoj montriĝas. Dum la ludado, kelkaj filmeroj ripetiĝis, sed ne la sono. Sed kiam li ĉesas ludi, la sono finiĝas kvazaŭ la preterlaso neniam okazis. Estas iomete murmurado en la homamaso, antaŭ ol ili komencas hui al li. Ne normala kartuna huado, kiu estas komuna en la televidaĵo, sed vi povus tre klare aŭdi malicon en ĝi. Calamardo aperas plene en la ekrano, kaj aspektas videble timema. La vidaĵo iras al la homamaso, kun SpongeBob en la centro de la ekrano, kaj ankaŭ li huas, tre alie ol li. Tio tamen ne estas la plej stranga afero. Kio estis stranga estas ke ĉiuj havis hiperrealismajn okulojn, tre detalajn. Klare ne okuloj de realaj homoj, sed io iomete pli reala ol Kogobo. La pupiloj estis ruĝaj. Kelkaj el ni rigardus unu la alian, evidente konfuzite. Sed tial ke ni ne estis la verkistoj, ni ankoraŭ ne pridubis la taŭgecon al infanoj. La vidaĵo iras al Calamardo, sidanta sur la rando de lia lito, aspektante tre malfeliĉa. La vido el la fenestro estas de nokta ĉielo, do tio ne estis tre longe poste la koncerto. La maltrankviliga parto estas ke ĉe ĉi tiu punkto estas neniu sono, laŭvorte neniu sono, nek retrokuplado de la laŭtparoliloj en la ĉambro, kvankam ilia stato montris ke ili funkcias perfekte. Li nur sidis tie, palpebrumante en tiu silento, dum ĉirkaŭ 30 sekundoj. Poste li komencas plorĝemi,
mallaute. Li metas sian tentacloin sur la oculoin, cae ploras kviete dum plena minuto pli. Cio dum la sono en la fono malrapide crescis de nenio al gis appenao audebla. Gi sonis kiel eta venteto tra arbaro. La ecrano malrapide començas zomi al lia visaggio. Per malrapide mi volas diri che tio estis nur videbla se vi spectas la vidaggioin ie 10 secundoi unu post la alia. Lia plor gemado pli lautigis, pli plena de malgioio cae colero. La ecrano tiam extingigas iomete, dum gi tordigas sur si mem, dum ero de secundo, poste ren al normalo. La sono de vento tra arboi malrapide igis pli lauta cae severa, quasi stormo ie formigas. La stranga parto estas ĉi tiu sono, quasi la sono ne estis venanta de la lautparoliloj. Quasi la lautparoliloj estis truoj, kiujn la sono trafluis el alia flanko. Kiom mai bona estas la sono kiun la studio ŝatas havi, ili ne aĉetas ekipaĵon por esti sufiĉe bona por produkti sonon de tiu kvalito. Sub la sono de vento kaj plorĝemado, tre malforte io sonis kiel ridado. Ĝi venis en strangaj intervaloj kaj neniam daŭris pli ol sekundo. Post 30 sekundoj de tio, la ekrano malklariĝis kaj forte ekstingiĝis, kaj io fulmis sur la ekrano. Quasi ununura filmero estis anstataŭigita. La ĉefredaktisto paŭzigis kaj reludis filmeron post filmero. Kion ni vidis estis terura. Estis foto de morta infano. Li ne devus havi pli ol 6. La vizaĝo estis disfektita kaj sanga. Unu okulo pendanta sur lia renversita vizaĝo. Li estis nuda krom subvesto. Lia stomako krude tranĉita kaj iliaj internaĵoj kuŝantaj apud li. Li kuŝis sur vojo. La plej maltrankviliga parto estas ke estis ombro de la fotinto. Estis neniu krimbendo, neniu indicetikedoj aŭ signoj, kaj la angulo estis tute for de foto farita por esti indico. Ŝajnis kvazaŭ la fotinto estis la respondeca por la morto de la infano. Ni estis kompreneble ŝokitaj, sed plu ludis, esperante ke estas nur malsana ŝerco. La ekrano returniĝis al Kalmardo, ankoraŭ plorĝemante, pli laŭte ol antaŭe. Nur duonkorpo ekrane. Estis nun tio, kio aspektis kiel sango, fluanta laŭ lia vizaĝo el liaj okuloj. La sango estis ankaŭ farita en hiperrealisma stilo. Kvazaŭ se vi tuŝus ĝin, vi havus sangon sur viaj fingroj. La vento nun sonis kvazaŭ uragano tra arbaro. Audiĝis eĉ klakaj sonoj de branĉoj. La ridado, profunda baritono, daŭranta pli longajn intervalojn, kaj venanta pli ofte. Post ĉirkaŭ 20 sekundoj, la ekrano denove ekstingiĝis kaj montris filmeran foton. La redaktisto malvolontis reiri, same kiel ni ĉiuj, sed li sciis ke li devas. Ĉifoje la foto estis tio, kio ŝajnis esti knabineto, ne pli maljuna ol la unua infano. Ŝi kuŝis sur sia stomako, sangoflanko apude. Ŝia maldekstra okulo ankaŭ estis pendanta, ŝi estis nuda krom subvesto. Ŝiaj internaĵoj estis amaskitaj sur ŝi, sur alia kruda tranĉo laŭ ŝia dorso. Denove, la korpo estis sur vojo kaj la ombro de la fotinto estis videbla, tre simila laŭ grandeco kaj formo aŭ la unua. Mi devis batali kontraŭ la vomo, kaj unu staĝanto, la sola virino en la ĉambro, foriris. La epizodo estis reludita. Ĉirkaŭ 15 sekundoj post la aperinta foto, Kalmardo silentiĝis. Kiel la tuta alia sono, kiel tio estis en la sceno en la komenco. Li demetis siajn tentaklojn, kaj liaj okuloj estis nun
hiperrealismai, kiel la aliai comence de la episodo. Ili sangis, rugidis cae pulsadis. Li nur fixirigardis la ecranon, quasau spectante la vidanton. Post circa 10 secundoi, li comencis plorgemi, cifoje ne covrante sian oculoin. La sono estis trapenetrema cae lauta, cae tio, cio plei timigis, estis la ridado, cio mixigis cum cio ci. Larmoi cae sango multege fluis sur lia visaggio. La venta sono revenis, same kiel la profunda vocia ridado. Cae ci foie, foto aperis dum fin filmeroi. La redactisto capablis haltigi ce la kvara cae dorseniris. Ci foie, la foto estis de knabo, circa samagia. Sed ci foie la sceno estis malsama. La internagio estis nur eltiritai el lia stomaco de granda mano, la dextra oculo pendanta, sango fluanta sur gi. La redactisto daurigis. Estis malfacile credi, sed la sekva filmero estis malsama, sed ni povis diri kial. Li iris al la unua cae ludis ilin. Mi perdis cae vomis sur la plancon. La animaciistoi cae sonredactistoi sperigis al la ecrano. La kvin filmeroi ne estis kvin malsamai fotoi. Ili ludigis, quasau ili estis filmeroi de video registrajo. Ni vidis la manon malrapide supreniri con la internajoi. Ni vidis la oculon de la knabo rigardi gin. Ni ec vidis du filmeroin de la infano palpebrumonta. La chef sonredactisto diris che ni cesu, che li devis voci la creinton por vidi tion. Signoro Hillenburg alvenis ene de 15 minutoi. Li estis confusita pri kio li estis vocita citien, do la redactisto reludis la episodon. Post kiam kelkaj filmeroi montrigis, la tuta creado, la tuta sono denove cesis. Calmardo nur fixirigardis la vidanton. La tuta ecrano sur lia visaggio, dum circa 3 secundoi. La vidaggio rapide nigrigis, cae tiu profunda vocio diris, faru tion. Cae ni vidas en la manoi de Calmardo fusilon. Li tuie metas la pafilon in sian buŝon, cae premas la elasilon. Realismai sango cae cerbaĵo sprucas la muron malantaŭe, cae lian liton, cae li flugas malantaŭen pro la forto. La lastaj 15 sekundoj de tiu epizodo montras lian korpon sur la lito. Apud li, oculo pendanta sur kio restis de lia capo sur la planko. Tiam, la epizodo finiĝas. Signoro Hillenburg evidente colerigis pri tio. Li postulis scii kio diable okazas. Plej multaj homoj estis eliritaj en la ĉambron ĉi momente. Do nur kelkaj el li spektis ĝin denove. Vidi la epizodon dufoje nur funkciis por prensi la tutecon de ĝi en mia menso kaj doni al mi terurajn koŝmarojn. Mi bedaŭras ke mi restis. La sola teorio kiun ni povus pensi estis ke la dosiero estis redactita de iu en la ĉeno de la desegna studio ĝis ĉi tie. La ĉefteknologiisto estis invokita por esplori kiam tio okazis. La esploro de la dosiero ja montris ke ĝi estis redactita, tamen ĝia tempindiko estis nur sekundoj antaŭ ni komenci spekti ĝin. Ĉiu ekipaĵo uzita estis ekzamenita serĉe de fremdaj programaroj kaj aparataroj kaj misfunkciadoj, sed ĉio montriĝis senprobleme. Ni ne scias kio okazis kaj ĝis hodiaŭ neniu scias. Estis polica esplorado pro la naturo de la fotoj, sed nenio rezultis de tio. Neniu infano vidita estis identigita, kaj neniuj indicoj estis kolektitaj de la datumoj, nek fizikaj indicoj de la fotoj. Mi neniam kredis je neklarigeblaj fenomenoj antaŭe, sed nun, post kiam io tia okazis al mi,
ca mi povas pruvi nenion pri tio krom anekdotaj pruvoj. Mi dufoje pensas pri aferoj.